Monotuyma biri sakani baklayei bukuk sorla langma chomani noka salbreni yagulo tini mangke theinai togoi tiklai jaka abahaino tini kasto khlai jaka belai kheno khairma singsaja obahai langma arimani bagoi bukuk sorla tirpura nukhumni hingoi jotono lukurok jotono taku bukurok jotono kha khamlaijak hor jelai jelai khlaiei mang sokjaknani nangkha bukuk sorla tirpura obahai lukurok joto lukurokno kha mithikjak obahaino jelai jelai khlaiei hor bai sokjaknani nangkha bukuk sorla tirpura joto lukurokno mokolni muktui yorjak bukuk sorla sengjarno yakar thangma bai joto baya sa baksa joto rung srung tongnai rok joto bini bandubi rok jotono mokolni muktui yorjak tam kok saka khanai nei di makna borok tinta roi ti bejakta je borok kamno de bakang ka adne sing nukja mana tola kam khai jang lo de kota glass punjo kathinai jana nei tongir katoro samane nanya nei 4 दिन पर सामान सुना ha 4 दिन पर सामान सुना mongolbar di borok duita tige klai mai mua thì saya duita tige klai mata anu sengoro kam khai jang borok kosa pura nujoi thang go wan sama sama hone bokai to narang malia aing tani ngor nubu nusung kele nga khabu changa jugro lapor nuruk tongka borok kosa nuja sengoro kam khai jang ga pro pada jeng gari rose bari nang khang nei drum sa khang gai omo ko drum bese sila lingka gai hon ne malawa ma no dinga phai halom borok khang ko soi thang ne ti se kotor gai mohon dino nim he mohon de puma